Hello, Bayasong, Jotanno, TEER FORMOLA CHANNEL ni bisingte lamsogo. Kapulya wono nangno kobogo. First time ngi video nai tongkhano subscribe khlainan tapokdi. Tai like dadi, tai share khlaidi. Kapadi sung tini 16/12/2020 to Shillong TEER FORMOLA KOKBOROK abon bisingte sung tini house ta ending tai kaya number rok nailena tini ni guideline ngafadi sung 16 December 2022 ni FR sung first of naipeline FSR ni house sung noro nugimanana FR ni house eba normal house obo house tongo number tubjak 6/5 bo duita no nongni bagui tini tubujak 6/5 house noro obono play khlai mano kanok jodi o kainin bisingo no kainin common tongkha kainin play khlai thangui mano tai jodi nongni kaisa wngui tongkha hwnkhe norok single play khlai mano tokhe norok no thungdi hinui saya tokhe mili tongkhe norok play khlai mano ending o bo norok nukha 4 norok jodi o chajagui tongkhe norok obono play khlai thangui manbaio ngafadi sung tabo esani house o thanglaibanai esani house bo oro tongo 7-2 oro bo noro thangui mano thangui mano bisingfano fix o tongo norok jodi chajagui wngui tongkhe to nong ongkoi mili yang tongkhe to thingyaphano tongmano tokhe ani target eba fix o obo tongo khafadi sung ending o sung thanglaiano hwnkhe ending o bo norok oro nugui manai single 9 hwnkhe ending o hwnkhe single 9 tongo omo bo fix o no tongo hwnkhe hadi sung tabuk directly number o sung thanglai sinai hadi hwnkhe sung tabuk 6 house ni FR ni number o sung nailaiano first time tongo gafadi sung tabuk 6 house ni FR ni guti no sung naiyana tabuk noro oro guti bo nugui manai basioi rijak 6 house ni abo guti ni bising target nongni bagui kwrui wngui tongkha hwnkhe noro direct 6 house bo thangui mano oro 6 house ni guti basijak wngkha 6-1 tai 6-3 6-7 aboni yagulo tongo 6-9 o tinta hwnkhe o 6 house ni basimani eba norok jodi o tinta charta ni bisingo norok ni ongko jodi kwrui wngui tongkha hwnkhe norok direct 6 house no thangui mano faide sung 5 ni house FR ni no aro bo sung naiyano oro tongo 5-0 tai 5-2 5-2 ni pore hwnkhe no 5-5 ni yagulo 5-7 aboni yagulo hwnkhe no 5-8 aboni yagulo 5-9 oro khe 6ta 4-5 khlai rwjago number koron bisingo norok chajagui tongkhe abono bo norok thangui mano faide sung abo haikhe sung tabuk SR ni o bo sung thanglainai SR ni number o bo thangnai sung je house rwmani abo haikhe no faide sung SR ni swkang o naipine 7 house 7 house ni o guti tongkha nongni bagui tubjak oro 7-0 and 7-3 aboni yagulo 7-5 ni yagulo 7-7 ni yagulo 7-9 oro bo nongni bagui rwjak tongo last o 7-2 noro abono bo jodi
house thangna musung yang tongkai noro obono thangui mano jodi o number o nog jodi charge yang tongkai direct house bo thangui mano kadi 2 ni one ayana sung 2 ni house o tongkha first no 21 ampura 24 27 yaklo 29 okay aboni yaklo ngaba remove khlaijaknai remove khlaiman pore engke nong no sung hadi last digo thanglaisinai last ongke nong bagi tubjak personally eba extra hit ni tubjak gao hit to tongkha nongni bagi 8/1 ke abo nongni hit kenaro obnobo play khlai mano ga phadi sung abo hubai pore extra sung number nalainai ga phadi sung extra number nai mano abo hongke norok thungui mano FR bo thungmano SR bo thungmano oboni target tongo tinibo 95 aboni yaklo 56 ampore 64 64 ni yaklo 41 tai 15 ni yaklo 92 ni yaklo 222 ni yaklo 21 ni yaklo hongke 14 ni yaklo 45 kobo tabo hunai human yaklo hongke human yaklo haini hai tongho tei kisa abo hongke directly tinini bagui ekdom mane perfect o tongo 5685610103 aboni yaklo 98 ni yaklo hongke no 555 hadi haini hai malainai sung next video jotono no hambai subscribe khlainani channel no।